tampi tuni eite tawh kithuah thei bel nakpi tak lungdam hi. Masa penpen in amah Cini in a Pasian i phat kik ciang khutbetna tawh khat vei muak photphot ding ding ding. Halleluiah. Sia Kham Pi J. Kei ka va pai tak ciang ah ka vai khempeuh hong huh den. Ina zong tung hong lupna bawlsak bang pen pi 3 tak sang ahi ve maw. Ka ciang ui tan pha dih ve. Tua tungah lum khiukheu in amau pen US te pen a inn uh pen a lum khat hong ziau in tua sungah hih teng hi na lum nang ci ziau maw. Ka lum aw hih peuhmah lum ngam nawn hi maw cih kei a om ahi ve, hih bang ko kei. Om, a pai, pai phei kha leng pen hih ci niahniah kei ve maw. Tua pen Siamah Mary khat koih lai, hih koih lai, hih ci kei maw. Siamah Mary kiang tua sawl kei tua ciangah ka lupna pen sensang maw, American tun bel kisensang takpi hi kici ahi ve. Halleluiah. Tuni siapa, tuni na amah eite tawh khat vei kithuah thei ding ci hun pha ngai man nakpi tak ka lung. Ka conference vai tawh amau kiang va bang masa in ah, amau kiang va tung pai in, an nek tui dawn ka pai nopna khempeuh na khempeuh ken bel pa khai mah ci in ah, aman puak in mawtaw tawh. Ei lam bel mawtaw pen kuan lak kuan amau pen tui lakah awk i se in ah, tui lakah awk in tawh pai thei lo. Nin tam lua maw, in mi 30 val bang Oklahoma si maw le, in amau khua lian bang a Tulsa bang a mi thum bang a si. Hun hong zangsak in ah, i tak hun Topa in ah hun pha lianpi tak siapa tungtawn hong piak in nakpi tak ka lungdam hi. Ci mai ni, amau ta, amau tei ci mai ni, a tabeh sawnsawnte kihi mai lai ci leng maw. In mi lakah hong pahtawi dan, mi tungah hong pahtawi dan pen kuamah dang tawh kibang thei lo hi vaw, nuam se hi ve. Halleluiah. Amen. I siam lohpi bang pahtawi theite pen a nuam hi vaw. Amen. Halleluiah. I hih lohnapi bang mi lakah hong pahtawi theite a nuam ahi ve. Ahi manin nakpi tak ka lungdam ngiat hi. Sia Khai Pi le a innkuanpih Topa in a thakin thupha piaksak ta hen. Tuni siapa pen te hiang ciakciak nawn kei ning in ah, amah vai thum tak a nei mawk in tuni hih ta vai khat vei, tua ciangin ah Sia Tawng Khup te kiangah vai khat vei. Sia Tawng Khup in ah hehpihna tawh ko kiang zong tu tung peuhmah ban lo mawh ding vaihawmsak in ci ahih manin ah, Sia Khai Pi in tuni in ah ei pen thu genna hong nei masa pah kha in um in, in a vai dan in cian pai to in ah, tua ciangin ah Sia Tawng Khup te kiang va pai in, tua ciangin nitak ciangin ah nupite hun maw, tua ding hun thum tak a nei ding hi in ah, thai ciang zingsang in ah, Kawlgam lam zatsak ding hi. In ministry a kisai tua in Sia Khai Pi in a gen a pen gen in ah, ko bel hi tak ah, nong pai khop ding pen thu na ngetsak uh in mautam vai pawlkhat zong hong pulak thei le cin ci zong maw. Tua khat in Topa in hong pulak bang in cin. In ah, Joseph la pawl omna om lo maw. Om kei leh, siapa hun pia pah mai ni in ah, siapa in hun hong zat hiam dah amah diktan hun hong zat khit tak ciangin ah, ei te dang hong pai to. Ka ni vekpi in Pasian Kha Siangtho, Pasian kammal le a tapa i vekpi in khut penna tawh muak te hun pia pah ding hiam. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lungdam mahmah ei guai tuni. Hun nuampi khat a ngah thei ding Topa in hong puak ahih manin a masa in ah Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Amen. Hi nai lai mun ah pawlpi le Sia Kim Pi te innkuan tung zong lungdam ing. Hi na, cih zel, cih sa mah bangin ah, kum khat khat vei ta Kawlgam lam ka pai khawm hi lamah Topa in ah a bang thei ding kei hun pha piak manin nuam ing. Vanleng flight khawng zong senpi diamdiam thei maw. Tua ciangin ah inn lam pan hi ta, pawlpi lam pan hi ta leh, vai gelna dan hong hi diamdiam thei man tua zong lungdam huai sa ing. In ah, Tulsa om ka pawlpi innkuante zong in ah, ka innkuanpih le melthei khuam a khempeuh kiang panin ah, no sehna pua ing, Topa'n thupha pia ta hen. Amen. In ah, hun hoih mahmah hi tuni. Amen. In ah tutung kong sinna tawh kisai Pasian kammal i pai man tawm khat, tawm khat ci mawk ding maw. Ka vai khawng khat gen saisai ning in ah. A beisa kong pai in ah, ka pai lam mah hi mate, ningkum kong pai Kawlgam lam zuan ah. Hi in ah tua pen Lai Siangtho buai nen ta pen tawh kisai le minister conference hi in ah. Tua pen, kei zong a lim om in ah, lun nang hi hong koihsak ding na hiam, a kilak thei pak dia. I zakai ai thei dia dia maw. Hen tua khat, lim khat. SEABC a ci maw. SEABC. Au siang gen maw. Hi in ah Pasian in ah thupha hong pia ningkum in ah, sangnaupang 10 val tang mah buai kipia in ah, tu kum zong 11 buai piakna kinei ding hi maw. In ah tua ding a hong pai hi. In ah Pasian in ah i sang thupha hong pia in ah, kum sim kalsuanna te tun kum 6 sung hi ta. Ina hih lai munah pawlpite tung zong lungdam thu ko nuam ing. Nong panpihna uh, nong huhnate uh hangin ah, i nasepna diakdiakin sanglam nasepna maw, ina hoihtakin kikalsuan thei. Tun ei hangin ah, minam tuamtuamte training kipia in ah tun ah Kawlgam sungah Pasian nasem mahmah vak hi kei ta uh hi. Halleluiah. Tua in ah, Karen zong om, ei mi zong om, Falam, Khalkha lam zong om cih bang, pawlpi in gen leng AG zong om, Tuiphum zong om, tua ciangin ah, bang hi a, Anglican lam cih bang maw, a tuamtuam khawng zong om in ah, mi tuamtuam hong om suak hi. Tua mah zong kei kan gulpi hi. Pawlpi khat ading cih bang tuan lo, a ut khempeuh a kah theih nading lunggulhpi pen Topan tun tua ding thupha hong piaksak hi. Tua ahih manin i sang min pen theihsa mah, Southeast Asia Bible College kici in ah, tua tawh kisai in ah Topa in ah tun kum thum, tu kum tawh kum thumna hi in ah, voi nen pen pen 27 ni maw, March kha 27 ni, Sani ni sun nai 1 ah kinei ding hi. Ina tua vai a ciah hi. Ina, Pasian in sang vai tawh kisai in thupha hong pia in ah, hih kong paikhiat ma in ah, Oral Roberts University a ka dean pa maw, en bang kici diam, dean pen bang kici diam, na thei keng na. Bang e, ကျောင်းအုပ်ကြီး he school khat ah maw, school khat i cih ciang gentehna in ah, tua Oral Roberts University a sang guk om ahi ve. Arts and Science pen sang khat maw, ei kiangah Zangkong ah ci leng pen ဝိဇ္ဇာနဲ့ သိပ္ပံကျောင်း ci, tua pen sang khat ahi ve. Tua bangah sang dan pen School of Theology sang khat om in ah, ko sang pen School of Theology ci ni maw. In tua takah a makaipi ကျောင်းအုပ်ကြီး pa pen Pasian hehpihna tawh India pan a professor, Pasian mizat mi minthang khat hi in ah, tua pa tawh tu tung va kimu thei in ah, va kinosia te man zong thu ngetsak in ah, ningkum a ama i laibu bawl khat pen Pastor Conference ah textbook ah ka zat hi in ah, tu tung na laibu khat zang kik ding hi ka ci a, man nuam mah. Tua leh bang zang ding kei va ci, hih mah zang le cin hoih tek cin, hih pen ama gelh mai ve. In tu laitak Oral Roberts University a master program student te in ah textbook ah zat ahi ve tu laitak. Tua hi in ah, hih pen Zolai le Kawllai in ah ဘာသာပြန် ding ah Topan tu nung khuanpih uh hi. Halleluiah. Tua pen Topa in ah thupha hong piak a sum i neih zawh leh Zolai le Kawllai tawh hih ဘာသာပြန် leng mipi ading zong hi khin thei khin lo thei, ahi a diakdiak in ah Pasian nasemte ading ah thupi mahmah, thupi mah. Pastor, Pasian nasem khempeuh a theih loh phamawh, a sim teitei ding laibu khat hi ci pen tua kei a um hi. Tua hi pen ဘာသာပြန် zawh ding zong thu ngen nget kul in teh. Amen. Tua ciangin ah, tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, doctoral program a director pa, assistant dean kici in ah, tua tawh zong kong pai ma deuh tak tua nipi zawh, nipi khuavak ni maw. Tua nipi khuavak ni zingsang nai 10 in ah amah tua a zum a va kimu in ah, Pasian hehpihna tawh ka va kihoho leh hih khawng ka va lah leh amah thupi sak e. Halleluiah. Na nuam kei uh. In ah, tua leh mai kum ciangin ah Oral Roberts University empowerment ka sang awk kisam hi ka cih leh amah nuam kei. Tua ahih manin ah, ahih theih leh nang nong pai thei diam? Graduation ciang tun kei pen kum sim a pai hi ing in ah, nang hong kisam ing ka cih leh amah zong na nuam pha mahmah hi. Halleluiah. In ah hong pai lian ding cih bang confirmation, confirm na pen tun gen thei keng in ah, yang kiho pan thu ngen phot ni in ah, a yang in ah ut mahmah ing ci maw. In nong pai leh na zin tun nading leh bang ai ta na an nek ding tek pen sang in sik ding ka cih leh amah lungdam mahmah hi. Halleluiah. In ah, tua bang dan khawng om ciangin ah Topa hehpihna phat ding. Lo zong thungen nang phawk un la, dam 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 in nawhtat kul se lo hi. Halleluiah. Thu mah ngen ding, damtakin mantakin na sem peuh leh Pasian in ei teng gualzawhpih lel ding hi. Amen. I sang koimah na tai lo ding, Kawlgam koimah na tai lo ding hi. Amen. Leitung na kikhin tuan lo ding hi. Maban ta semsiam ding in ah thungetna tawh pangin mah pang khawm ni cih tua gen nuam lai ing. Tua ciang a kinah ta na. Oh, okay, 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 okay. Mah. In tua ciangin ah, tutung kong ciangah pen vai lian mahmah, vai lian mahmah, thu li vaihawm ding ang pai hi. Nina ka gensa mah pen khatna Lai Siangtho sang vai tawh kisai hi na. A nihna ah Lai Siangtho sang pen 27 ni a buai nen ta bek kibawl in 25, 26 tua ma deuh maw. Ni nih, ni li ni le ni nga ni in ah Pastor Conference in ah ningkum a ka na pat uh Global Myanmar Minister Alliance maw. Tua pen tukum a nih veina kihih ding in ah tukum pen mi 100 ka sapsap uh ve. Manli, a diakdiak Manli kuamah sia teng le kima teng maw. Tua teng peuhmah usa pei ding cin. Tutung pen Siapi Tuan No zong nang zong pai tong la graduation ah speaker ang sem ding ka ci. Siapi Tuan No amah tutung graduation sem, speaker ang sem ding tua khit ciangin ah Pastor Conference ah aman Christian leadership le bang ci cyber maw, internet tawh kisai. Amah tua tawh PhD ngai manin tua tawh kisai tawm a thupitna ngen in ka ci hi na. Tua ciang ken Pastor Khen, pastor te a ding le.